Aw. Ha. Ah. Ya. Ya, biasa pegang handphone tuh jatuh sendiri dia kadang. Oh ya? Iya. Abang bicara apa? Ya, thank you for the keletek-keletek jalanan tadi. Yo kawan, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya Dolphy Ebut. Di video kali ini di mana kretek jalanan dapat berkesempatan untuk kretek Abang Rizal. Abang ini dulu alias apa? Alias Escobar. Oke, alias Escobar. Iya. Di mana abang ini ada keluhan apa, Bang? Pinggang bagian belakang sama bahu. Iya. Pinggang kenapa? Pinggang waktu ngangkat kayu bonfire langsung seperti apa ada selisih gitu tulang. Ada gerak sendiri. Ya, udah krak gitu. Oh. Iya. Tapi masih sakit. Masih terasa sekarang. Abang kalau duduk bagaimana? Abis dari duduk baru berdiri Itu terasa sakit. terasa sakit. Iya, terasa sakit. Sudah lama? Ya, udah 2 tahunan. Udah 2 tahun. 2 tahun. Nah, Oke lah, kita langsung aja Bang ya. oke. Saya tekan. Ayo. Sebelum tekan pelan nih. Iya, sakit. Sakit itu? Ini sakit? Iya. Sorry Bang. Baru tekan pelan. Iya. Pas kena nadinya. Jangan apa, jangan. Ya, begitu aja Bang. Iya. Ini sakit juga? Ya, kurang. Yang kanan malah terasa. Ini sakit? Iya. Ini Kiri enggak. kurang? Kurang ya. Lemas aja Bang ya. Oke. Coba Bang angkat. Ada sakit. Di mana sakit? Ini pangkalinnya. Di sini. Iya. Aduh. Abang geser sedikit ke sini. Oke, stop. Tidak. Ini tidak ya. Tidak, agak kurang lah. Coba Bang lihat ke kiri dulu. Kanan. Sakit. Ada. Ini. Ada. Lihat ke kiri lagi. Tegang ini. Tegang ya? Yo. Iya. Lihat ke kiri Bang. Oh iya. Oke. Lemas aja dulu ya. Oke. Biar saya pijit dulu sedikit. Aduh. Sakit ya? Oke. Jadi ini sakit. Ya. Berdoa dulu Bang. Bismillah dulu. Iya, bismillah. Oke. Tidur Bang, saya punya tangan. Tidur. Iya. Ya, tarik nafas. Buang. Ini lemas. Kepala lemas juga. Au. Krak. Lemas aja, lemas. Tidur Bang. Iya. Tidur di tangan saya ini. Iya. Ya. Tarik, Iya. buang. Ini lemas, jangan tegang. Enggak. Lemas saja, lemas, semua lemas. Iya. Ini juga lemas, iya. Lemas. Au. Krak. Traktor ada 3 ruas bu suaranya. Kalau ini 1 ruas. Iya. Oke, tarik nafas dulu. Buang pelan. Tarik. Oke, lihat ke kiri Bang. Oke, lihat ke kanan. Agak intens sedikit. Agak intens sedikit ya. Iya. Tapi masih ada sedikit ini. Iya. Oke. Kemudian tangan Bang. Oke. Sini Bang tangannya. Lemas. Tidak sakit kan? Enggak. Aman ya? Aman. Oke. Bagus. Aman. Yang enggak di pangkal ini nih sakitnya. Ini yang sakit. Iya, ya? iya pangkal. Adau. Ini. Iya. Oke, Sama lemas saja, lemas, iya. lemas. Oke, lemas ya. Iya. Tarik. Buang, lemas. Ini lemas. Biar saya buat. Itu dia. Ketok. Ketek Bang. Iya. Ketok. Aduh. Wah. Coba
Coba tangan taruh di pinggang. Dorong ke belakang. Dorong ke belakang. Dorong. Dorong. Tadi sudah bunyi. Iya, ketak. Baru apa bunyinya sudah bunyi. Kembali dia ke ruasnya. Kembali ke habitatnya. Aduh. Tarik nafas. Lemas. Pelan. Oke. Ini aman. Pindah sebelah lagi. Oke. Lemas ya, lemas. Iya. Jangan tegang. Aha. Itu dia. Ya, keletuk. Keletuk bang. Iya. Masih ada lagi. Bentar. Tarik nafas. Buang lemas. Ini ya, masih ada ya? Iya. Abang kerasa? Terasa. Iya. Sudah. Iya. Coba digoyang. Iya. Hilang. Hilang? Oke, iya. Oke. Lemas. Ini aman. Tangan taruh di pinggang. Dorong. Kencang. Oke, aman ini. Tarik nafas. Lemas ini lemas. Tarik nafas. Lemas ini, lemas. Jangan tegang. Ini aman. Coba digoyang dulu kedua tangannya. Kotak. Ya. Coba lihat ke kiri bang. Lihat ke kanan. Masih ada sedikit. Iya. Ini bagaimana? Iya. Hah? Udah kurang. Sudah berkurang. Iya, udah Tadi baru kurang. sentuh sudah au. Langsung au. Oke bang. Oke. Sekarang tengkurap bang. Tengkurap. Iya. Oke. Alright. Lemas saja dulu bang ya. Oke. Ini naik ini. Berarti ini sakit bang. Iya. Sakit? Iya. Nah, ini naik, sudah naik. Ini sakit bang? Enggak. Yang bawahnya lagi. Tuh. Ini pinggang ini. Iya itu. Ini. Ya. Itu sudah naik ini semua. Iya itu. Ada. Ini tidak? Tidak. Oke. Sabar bang. Kan gas mati dulu. Bang. Abang sakit pinggang ini naik. Abang tidak sering kram di sini ya? Sebelah kiri? Tidak. Tidak ya? Tidak. Oke, lemas bang ya? Iya. Tarik nafas dulu. Buang. Lemas. Terus. Nafas. Buang. Lemas. Aman bang? Kerakruk ya. Matikan dulu. Gini bang ya? Iya. Tarik nafas. Lemas. Lemas. Oke. Tarik nafas. Lemas. Sekarang pinggang. Sabar bang ya. Iya.
Pinggangnya minta ampun. Wih. Itu. Kosak. Iya, Aduh. Bang. Sabar Bang ya. Ya. Tidur samping Bang. Samping kanan Sini dulu. Dari sini. Tidur sini. sini. Menghadap ke sini. Kemari lagi. Begini. Iya. Iya. Mari. Tarik nafas. Buang pelan. Lagi tarik nafas. Buang pelan. Sambil lemas. Pegang abang punya badan. Tarik nafas lagi. Buang. Oke. Lagi. Aman. Oke. Sebelah. Tarik nafas. Buang pelan. Ini lemas. Krak krak. Ada. Apa Bang? Ada. Krak kruk. Itu Bang, masih ada lagi. Yang sebelah tidak tadi. Sabar, iya. Iya. Itu. Tarik nafas. Lemas. Lemas abang ini. Ini lemas. Tuh ada tuh. Ya. Ada. Ini sudah. Oke. Oke. Lihat ke atas, Bang. Rasanya gimana? Mulai rata punggung. Hah? Mulai rata punggung. Tadi tinggi. Tapi yang sebelah belum ya, tidak bunyi ya. Iya. Tapi di sini yang parah ini. Iya, sebelah kiri. Nah, berarti miring sebelah. Yang sebelah ya, Bang. Nah, Oke, kita cek kaki. Kaki ini kepagu-pagu. aduh, udah kapalan namanya itu. Lemas, Bang. Iya. Aduh. Oh, itu dia. Kesana lagi, Bang. Lemas. Oke. Sebelah lagi. Mas, Bang, lemas. Oke, kesana lagi. Itu. Oke, lemas aja, Bang. Ya. Lemas. Tidak sakit, Bang? Tidak. Tidak. Aman. Ini. Angkat. Oke, jepit, Bang. Iya. Kencang. Iya. Kenapa? Iya, tak keruak dia.
takroa. Nah, Takroa di situ. Ulang. Bahasa Indonesia itu apa takroa? Oke. Jepit lagi, Bang. Oke. Coba. Coba jepit. Udah. Udah rasa kan? Iya. Ini aman, ini aman. Oke. Kuatan tangan lagi. Abang kesana lagi sedikit, mundur lagi. Ya. Coba abang punya tangan. Satu aja dulu. Dorong ke atas kencang. Ke atas. Begini, mau bisa dorong begini. Oh, dorong ke sana. Iya, kencang, kuat. Kasih lurus. Iya, dorong. Tidak ada kekuatan. Coba sebelah. Dorong. Kencang. Lemas ya. Iya. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Lemas. Buang. Itu bunyi, itu yang bunyi. Ulang, Bang. Tarik nafas. Buang. Coba, Bang. Dorong. Udah. Abang rasa sendiri kan? Iya. Ada perubahan kan? Iya. Oke, Bang, sekarang terakhir. Bukan terakhir sih. Coba Bang duduk dulu, Bang. Duduk ke sana. Saya mau cek itu yang di belakang itu. Abang punya tangan buat begini. Mana? Iya. Tarik nafas. Buang. Lemas aja, jangan tegang, jangan Iya. tegang. Apa bersilang aja. Kaki bersilang. Sini. Iya. Iya. Oke. Tangan. Di bawah. Oh. Iya. Oke. Sebelah lagi. Tidur terlentang. Kaki di apa, Bang? Tegak. Ya, angkat itu pantat. Coba angkat pantat. Dorong ke sana dulu, Bang. Ke sana lagi sedikit. Lagi. Ya, begitu. Oke, angkat. Lagi. Ya. Kasih lurus, Bang. Kaki selurus. Ya. Boh. Pegang dulu Abang punya kaki. Lemas aja, Bang ya. Iya. Mari, Bang. Oke, Ben. Lemas aja, Bang ya. Iya. Jangan tegang. Buang pelan. Mata dibuka, jangan tutup. Tarik nafas. Buang pelan. Lagi, tarik nafas. Buang pelan. Lemas semua. Lagi, Bang, lagi sedikit lagi. Tarik nafas. Buang pelan. Jangan Abang, biar saya buat. Buang. Terus buang. Oke. Tarik nafas dulu. Buang. Gimana? Kerak-keruk sini. Tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas. Buang. Oke, sekarang Abang berdiri. Masih ada sakit belakang?
Berdiri lagi. Berdiri. Ada agak kurang ya. Pin ke sini, Pin. Iya. Oh. Coba bang putar. No, putar badan. Ya. Sebelah lagi. Ya. Oke. Celana ini terlalu besar ini. Oke. Sebelah lagi. Kasih begini, Bang. Lemas ya. Iya. Kepala nunduk. Iya. Tarik nafas. Buang, lemas. Biar saya kasih tidur. Kerak-keruk. Di mana itu? Di sini apa di sini? Ini. Di tulang pelikat ini. Oh. Yang bagian ini. Iya, itu yang iya, harus iya. dirubah. Kerak. Coba, Bang. Yang Oke. tadi abang sakit, coba saya tekan dulu. Iya. Enggak ada. Sudah nggak ada. Enggak ada. Sudah nggak ada. Iya. Normal. Udah aman. Coba abang muat begini pinggang. Sudah nggak ada. Iya. Sudah. Oke. Jalan dulu, Bang. Jalan dulu. Bukan gerak jalan, Bang. Bisa jalan begini saja. Jalan begini. Bukan gerak jalan. Nah, angkat kaki. Ada perubahan? Iya. Mana yang sakit? Abang yang biasa abang punya, abang rasa sakit? Ini sama sini. Iya, sekarang maksudnya. Sekarang Setelah udah dikretek. sudah enggak ada lagi. Sudah. Sudah. Tadi saya cuma tekan begini tadi, Iya, abang sudah ada. sakit. Hitam. Ini Iya. Enggak lagi. sudah enggak. Ya. Coba masih ada apa sedikit lagi? Enggak, taruh di telinga. Telinga, ya. Tarik nafas. Iya. Buang. Lemas. Itu dia. Sudah toh? Udah Aman toh? aman. Oke. Sunyak ada nyut-nyut lagi. Udah. Oh, ini yang kesemutan ya, biasa kesemutan ya, Bang? Iya, semutan kanan. Ah. Nah, Oke. ini enggak, yang sini. Seperti apa? Masih sakit ada? Masih ada sakit lagi? Enggak lagi. Enggak ya? Agak kurang. Udah lancar kayaknya. Udah lancar. Iya. Udah lancar ya? Iya, biasa pegang handphone tuh jatuh sendiri dia kadang. Oh ya? Iya. Kanan. Oh. Tap. Iya, karena di sini faktor di sini tadi Iya. waktu tekan sudah sakit. Kalau sini sakit, berarti sini sudah mulai kesemutan. Iya, seperti mati rasa. Mati rasa, iya. Itu. Tapi ini sudah ya. Sudah normal. Iya, Berarti ini bisa Oke. pegang sampai berjam-jam ya. bisa. Oke, Bang. Alright. Good. Abang bicara apa? Ya, thank you for the keletek-keletek jalanan. Tadi minta ampun sakit nih, minta ampun sampai miring sebelah. Sekarang kembali normal. Alright, good evening all my friend. Jangan lupa subscriber. Subscriber. Ini masih afternoon ini Bang, belum evening. Oke, udah.